Baru-baru ini Ustaz ada kirim post satu video dari seorang Habib dari Yaman bersama-sama dengan satu laki-laki Indonesia. Apa cerita yang ada di dalamnya, Pak Ustaz? Hadirin dan hadirat, karena seorang Habib tersebut dari Yaman dalam bahasa Arab, mungkin banyak jemaah yang tidak memahaminya. Tapi sebenarnya tanpa disadari, dia sudah diterjemahkan salah seorang daripada muridnya dari bahasanya itu bahasa Indonesia. Rupanya mereka ini berada di atas kubur Nabi Hud. Nabi Hud di Yaman. Lalu terjadi dialog antara pelajar Indonesia dengan Habib ini, bertanya, "Wahai Habib, apa yang Anda tahu tentang kubur Nabi Hud ini?" Si Habib menjawab dalam bahasa Arab, "Aku telah masuk ke dalam perkuburan ini lalu aku dapati Nabi Hud sedang duduk. Fahuwa jalis. Dia sedang duduk. Padahal Nabi Hud telah meninggal dunia ribuan tahun yang lalu. Lalu si Habib tersebut setelah menyatakan dia dapati Nabi Hud yang dia lihat sedang duduk di dalam kuburnya, bertanya, "Wahai Hud, mengapa engkau duduk sambil berdoa? Mengapa engkau duduk sambil berdoa?" Lalu pelajar Indonesia bertanya, "Lalu apa jawaban Nabi Hud setelah Tuan Habib tanya kepada Nabi Hud, mengapa duduk sambil berdoa?" Lalu dijawab dalam bahasa Arab. Nabi Hud jawab, dia berdoa karena dia memohon kepada Allah agar Allah Subhanahu wa taala ampun dosa-dosa orang yang ziarah kubur ini. Sangat banyak. Itu sebabnya aku berdoa terus supaya orang-orang yang ziarah ke kubur Nabi Hud itu diampuni semua dosa-dosanya. Lalu pelajar Indonesia tersebut terjemahkan apa yang disebut oleh Habib tersebut.
sambil memberitahu kepada yang hadir di atas kuburan Nabi Hud itu, betul tak kita semuanya adalah banyak dosa? Rupanya Nabi Hud di dalam kuburnya sedang berdoa kepada Allah supaya Allah Subhanahu Wa Taala ampun semua dosa-dosa kita. Tidak menunjukkan betapa besarnya fadilat orang-orang yang menziarahi kuburan Nabi Hud. Hadirin dan hadirat, coba fikir dengan akal yang waras. Apakah Habib tersebut dapat mukjizat daripada Allah Subhanahu Wa Taala sebagaimana mukjizat yang pernah Allah berikan kepada Nabi Isa? Kita baru belajar Nabi Isa, di antara keistimewaannya atau mukjizat yang Allah bagi, dapat menghidupkan orang yang sudah mati dengan izin Allah. Itu mukjizat. Tak jadi masalah. Mukjizat hanya diberi oleh Allah kepada Nabi atau Rasul. Malah jenazah yang dihidupkan oleh Nabi Isa dengan izin Allah, bukan sembarang manusia. Beliau adalah Sam, anak Nabi Nuh yang umurnya jauh beribu-ribu tahun sebelum kelahiran Nabi Isa. Itu bab lain, itu bab mukjizat. Bolehkah seorang Habib mendakwa dia boleh menghidupkan orang yang sudah mati? Bukankah itu bercanggah dengan firman Allah ayat yang ke-15 dan 16 dari surat Al-Mu'minun? Bila kamu sudah mati, hanya pada hari kiamat saja kamu akan dibangkitkan. Ceramah-ceramah seperti inilah yang banyak menyesatkan orang ramai. Akhirnya mereka ramai-ramai pergi ke kuburan-kuburan wali-wali. Kononnya wali-wali dalam kubur itu masih hidup dan mereka boleh diminta untuk memohon ampun kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ringkasnya, ajaran macam itu ajaran yang sangat berbahaya dan dia boleh membawa kepada syirik. Dan bila syirik terjadi, hancur segala amal saleh yang kita pernah lakukan. Coba dengar baik-baik video yang Ustaz kirimkan tersebut, sebab ada terjemahannya bukan saja dalam ucapan, juga tertulis di bawahnya. Na'udzubillah min dzalik. Yang kedua, Pak Ustaz, bilakah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berzikir pagi dan petang apabila beliau sedang musafir? Sedangkan baginda bila musafir buat salat jamak dan qasar takdim. Hadirin dan hadirat, Ustaz ada sebut di dalam buku wirid Rasulullah pagi dan petang. Wirid pagi, timingnya adalah antara habis subuh dengan sebelum zuhur. Itu masanya. Habis subuh sampai ke zuhur. Itu namanya wirid pagi. Wirid petang pula adalah antara asar dengan isyak. Boleh baca habis asar, boleh baca sebelum maghrib, boleh baca sesudah maghrib, asal jangan melepasi isyak. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Zikir-zikir tersebut apabila kita musafir, dia sangat fleksibel. Apalagi kalau kita melakukan salat jamak dan qasar.
Dia tidak mempengaruhi sebenarnya, asalkan kita berzikir pada waktu-waktu tersebut. Malahan satu perkara yang perlu kita ingat, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Inna ahabbal a'mali indallahi adwamuhu wa in qalla." Sesungguhnya amal yang paling disukai oleh Allah adalah amalan yang berkekalan, walaupun amal itu dilakukan sedikit-sedikit. Tahajud, walaupun 2 rakaat atau 4 rakaat, 2 kali salam, tapi buat setiap malam, itu lebih baik daripada buat 40 rakaat, 20 kali salam, rehat 3 bulan kemudian baru buat lagi. No. Buat salat sunat witir, walaupun hanya 1 rakaat, dibuat setiap malam, itu adalah lebih baik dari buat dalam jumlah yang banyak, 7, 9, 11. Tapi sekali buat, 3 bulan kemudian baru buat lagi witir. No. Itu sebabnya mengapa dalam Islam istiqamah adalah sangat istimewa ganjarannya. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebenarnya dalam musafir beliau tidak banyak beribadat sebagaimana ibadat ketika beliau muqim. Apabila beliau tidak musafir, kadang-kadang tahajud beliau, qiyamul lail beliau, 1 rakaat, sampai ratusan ayat dibaca setiap rakaat. Nabi pernah salat bersama Abdullah ibnu Mas'ud, 1 rakaat kadang-kadang sampai 300 ayat, 400 ayat. Setelah Al-Baqarah, disambung dengan Ali Imran, disambung lagi dengan An-Nisa. Itu ketika baginda mukim. Tapi musafir, tidak. Diriwayatkan bahwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak buat salat sunat rawatib ketika musafir, kecuali qabliyah subuh sahaja. Begitu juga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak buat salat qiyam kecuali witir saja bila musafir. Ustaz ada sebut dalam buku Ustaz pedoman salat musafir. Nabi tak pernah tinggal dalam musafir, sama ada qabliyah subuh untuk rawatib atau witir untuk qiyamul lail. Karena Nabi ingin mengajar umatnya beramal itu biar pada tempatnya. Terhadap salat yang 4 rakaat saja ketika musafir digalakkan oleh Nabi supaya qasar. Terhadap zuhur asar justru Nabi galakkan jamakkan, sama ada takdim atau takhir. Padahal itu adalah wajib. Lebih-lebih lagi terhadap perkara-perkara sunat. Apalagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda tentang fadilat istiqamah dalam beramal. Apa kata Nabi? Seseorang yang semasa mukimnya, tidak musafir, buat sesuatu amalan secara konsisten, istiqamah. Lalu karena dia musafir atau sakit, dia tidak dapat melaksanakan amalan tersebut. Karena apa? Karena safar, traveling, atau karena sakit,
maka dia tetap akan mendapat ganjaran pahala amalan yang menjadi amalan tetapnya, walaupun dia tidak mengamalkannya ketika dia sakit dan dia tidak mengamalkan ketika dia sedang musafir. Itu dia kelebihan bila kita semasa sehat, semasa mukim, buat amalan tahajud, witir, qabliyah, ba'diyah, rawatib, puasa sunat Senin, Kamis. Pada ketika kita sedang sakit, tidak mampu puasa Senin, Kamis, kita tetap akan dapat pahala. Bila kita musafir, tak dapat berwirid sebagaimana wirid pagi dan petang, sedangkan sebelumnya, sebelum musafir, menjadi amalan tetap kita tetap akan mendapat ganjaran dari sisi Allah Azza wa Jalla. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan ini ada manfaatnya